nelitum KAT News labangso asai angdeng kedeng along nangkacherap chetudun abanglo Sar Dhonsing Dera, mate labangso pini Langsibu Chengbong aklam along kapadopon Riso Nimso Rong Aje labangso Tirikam Amei along meiphu Sar Dhonsing Dera alangsi labangso kechengsi anong-e abangke pajirponpo pusi neli alangphan kapajirpo. Lasi kangpu lapen ke kap kapajir. Nangli labangso akap ingpu pen alangliphan pajir-ikpo. Oi, to. Ahom pen, ahom pen, ahom pen. Lang pu. Lama ini. Baru mau baca tapang to, tang. Oh. Pulo kelongcheng adi. Pu alangli lo kelongcheng mane ke la karjucheng pen kethak thekcheng abang lo, amen non ke prize kelongcheng abang lo, alangli lo, amen abangke? Neli men ke Renuka Tissopi. Oh, Renuka Tissopi helo, alangli kelongcheng abang lahelo. Pini alangli pensi isi comments enpo, KAT News pen labangso a-program kedengpon nangli ning akrong pen kosonsi pilo? Neli laso a-program kedengpon ke nanglitum KAT channel aphan neli ning akrong kachoro lo. Ako lapen social nanglitum ini sere pisi ako belek belek asai nanglitum dengpon si neli ning thelo. Kurang ko alangliphan sitame, non nelitum along kaprek si nelitum anu kaprek aphansi arjuthupo. Lapu alanglitum sitame nanglangdunlo, nanglitum aphan aningkanvang ladak nanglangdunver ma? Nanglangdunver. Tangte nangliphan akarju abangke lahelo. Non la Riso Nimso Havar Rong Aje hedi Silver Jubilee ningkan ko-an aphrangsi kepilo? Chinine? Pining ingdeng ko-an aphan lo bike? Exact si punai. Chinine de. Neli anu kaprek masi arjupo. Nangli karju mane aning thirklong masi arju nangpo hedi. Anu kaprek. Neli nangliphan si arjupo. Alangli netopi. Lasi ningkan ko-an aphrangsi la Havar Riso Nimso Rong Aje Silver Jubilee kepilo? 2000. Ha? Chokche, 2000 chokche. Komatne puji ma? Ningkan ko-an aphi ha? Ningkan hini aphrang. Good. Ningkan hini aphrangsi Karbi la Riso Nimso Rong Aje Ruptali la ningkan kebi pon lasi alangliphan sitame nelitum pen hirjume pajir pen lapen ke kap anong-e piponpo. Lasi labangso akap tong pu ingthan nangli. Oh. KAT News aphan pilo puji ke? Thank you. Thank you. Choro parlo. Choro parlo di. Lason akhasi nelitum along kaprek damthupo, lason KAT News pen labangso program kedeng pen ako anu kaprek aphan nelitum arjupon thuji. Nelitum labangso aklam along arle kesar atum sitame nanglangdunlo pusi neli arjuponji alangliphan ta. Neli alangliphan si arjupo. Adam asar ingdeng ko-an do? Adam asar ingdeng kethom bo. Chokche. Tangte akaprek question neli arjupo, aprek akarju abangke lahelo. Non kedobom Karbi chairman kopilo? Kali, non kedobom Karbi Recho nangliphan thek ma? Dak masi neli nong-e nangpiji nangliphan. Neli ta ning ave gelo non mat ke. Chinine? Chinine. Komatlo pupo non kedobom Karbi Recho amen? Karbi Recho amen non kedobom komatsi pudat thek ma neli dak masi. Neli chokan. Neli ateng ke. Non kedobom Karbi Recho amen komatlo pudat thek abang. Neli ladak masi nong-e pipo. Komatlo puji ke? Non kedobom Karbi Recho amen. Ramsing Ronghang, non kedobom Karbi Recho amen Ramsing Ronghang. Lasi alangliphan neli nong-e pajir pudak masi. Non kedobom abang, oh, non kedobom. La nangli, labangso chupuri tha. Labangso chupuri tha. Lake nangliphan nong-e lo, KAT News pen. Labangso akap neli alangliphan si pajirponpo, athe nelitum karju alamthe pen alangli nangthaklet pusi labangso akap ke alangliphan si neli pajirpon. Ha. Pi puji nangli KAT News aphan? lapen Dengpung Sokjang Party along nangpidunji, aphrang do-an kami prapjin pen Hambi Bilong Aklam mate, Kachepate Aklam, Hambi Bilong prapjin pen nangpidunji aphansi, Riso ejang atum aphansi nelitum arjuji, lasi nelitum riso ejang atum aphansi nelitum along, lasonsi riso ejang atum chetolo, vanglo Karbi ajutang jubat angsong kepondunji aphan kapeklardunji aphan mate, Karbi ajutang jubat ansose chanai labangso kacherap chetodun pen, dak penang an riso ejang atum chetolo kelang abang ta vanglo lapen ke chepatedun ta dolo. Non labangso apor ahut riso ejang atum kelak keleng pen sa kejun, labangso sa kejun hotel alongsi nelitum vanglo. Lasi alangtum aphan arjuponpo lake, nangliphan neli isi alam nang-arjuji. Nangliphan nangkarju alamthe jongsi nangli thakthekdet pulo tangte, dak amat neli nong-e nangpajirdaji. Lasi Rohinghi amen kachethang kopi apot? Chini. Chinine. Komatlo chiniji? Rohinghi amen kachethang kopi apot? Rohinghi. Chinine. Di, ningkan ko-an aphrangsi, laso question arjujelo. To, arju, ningkan ko-an aphrangsi la Karbi Zonal Festival Silver Jubilee nangkedolo. Ningkan ko-an aphrang? Ningkan hini aphrang. Ningkan hini aphrang. Ningkan hini aphrang ma ningkan hini ahutlo? Komantu ason ahutlo Karbi Zonal Festival Silver Jubilee kedo? 17. Mesen alangli ke nangkathak choklo pusi alangliphan sitame neli dak nong-e pajirponpo lasi. Labangso nong-e lake KAT News pen. La nong-e, nangphan pajirlo, labangsi labangso arlo nangli kopima dolang, neli nangmethangsi chelang nangpo. To non ma lang-ik tha nangli. Chorolo. Kurang kurang nangliphan sitame lapu-an ansose aphrang nangli dam-iknon jutang jubat pen kapeklar aphan nangli cherap chetodun pusi nelitum ning thelo. Along kaprek. Nanglitum pine puji ma? Nanglitum aphan arjulang. Nanglitum aphan arjulang. Nanglitum arjun amen kopilo? Lake nong-e longle sita. Napelo nanglitum kevang? Clear up. Clear up pensi kevang. Ha? Ronghang Rongbong akaprek amen kopilo? Ha? Chinine? Chinine di? Ronghang Rongbong akaprek amen chinine? Ante nangli chini ma? Ha? Chinine? Non nangli kachingthang ape kopilo? Ha? Seleng ape. Seleng ape keding ni ko-anlo? Ha? Thepun kopi aphansi pudam? Thepun pi aphansi pudam, thepun? Chinine? Thepun pi aphansi pudam, mane puji ka thepun pi aphansi pudam? Ha? Chinine? Marjong pi aphansi pudam, marjong? Marjong chini ma? Marjong chini ma? Chinine. Malo puji marjong chini ma? Jongsi nelitum akarju alamthe jongsi thakthekdet pulo tangte ladak masi nelitum nong-e nangpajirji. Marjong kopilo? Ha? Marjong chinine? Marjong chinine di? Ha? Malok? Pi ha? Pe kethapji apot ako ke marjong pu ke. Non kadokave pe kethap, pe kabirti mate kethapji aphansi marjong kepudam. Nangli rong pusi akap. Nangli men kopilo? Himi Teronpi. Oh, to nangliphan neli isi akap nangpipo dei. Lake nong-e lo. Marjong kopi aphansi pudam ma, alangli thakthekdet pusi nangliphan labangso anong-e nangpajirlo. Nangli KAT News aphan pini pudunji ma? Suri suri kardom. Nangliphan ta kurvang tho nelitum kan dei. Nelitum along kaprek si damthupo non. Non ako nelitum arjupon thelepo. Nangtum kora pasi vanglo? Men meji pen. Takari pi aphansi pudam? Takari ke han kahanar aphan kali. Takari han kahanar aphan kali. Hon kejengji aphan kopi ansi pudam? Hako ahut ke hon ke hemsi kejengjeng. Laso hon kejeng ajaton aphan kopi ansi pudam? Chini ke. Anu kaprek alongsi dangpon ilitum. Nang chini ma? Hako ahut ke hon nangmatha ave. Hemsi kejengjeng. Lasi hem kejeng labangso kejeng ajaton aphansi kopi pudam? Takari. Ha? Takari pulo. Takari pulo. Alangli abang ke non abang thekdetlo takari pu. Dei, takari pudet apotsi neli alangliphan tame nong-e pajirpon pu, nangli nong-e long-e non. Chelo bo, neli nang-arjutap te nangliphan nong-e nangpipo non. Dei. Lake KAT News pen nangli, neli nangkarju alamthe thakthekdet apotsi nong-e lo. Thank you. Dei la cho, nangliphan ta kurvang thulo. Lasi la chelangtha, kopi anong-e ma? Sai chonakam. Sai chonakam. Ning arong lo ma? Ning arong. Oh, nangli thakthek sote ning arong pon yam kon. Batta hini neli nangkarju dei. Thakthek sote. Pi puji ke KAT News aphan? Choro lo dei. Lapen nanglitum labangso nelitum pini la nangtum nangkarju alamthe chelang tangte KAT News subscribe ino. Thek ilong. Dei. Langmepi, Langmepi KCS Bejang Terang pen itum aphan Lengpum Sokchon, Lengpum Sokchon ke kami pati paklang pon. Nangkarju pen, nangli nangthakthekdet pulo tangte, nanglitum aphan ladak masi nong-e nangpajirji. Dei, lasi thakthekji aphan bor-inon, je, rong arak, lasa laphat akaprek amen kopilo? Rong arak. Kopi aphansi rong arak pudam? Rong arak. Theklonglo dei? Akaprek a-question abang lalo, Karbi atum ke recho do, labangso recho kedo adim arong amen mate artu amen kopilo? Ronghang Rongbong. Ronghang Rongbong, Karbi recho kedo adim ke Ronghang Rongbong. Lasi lahelo alangliphan neli dak masi isi anong-e pajirpo, anong-e pajir aphan neli alangliphan arjuji, nangli konat aphansi kevang, kopi ajon? Konatlo Mukrang Sarpo ajo, unit ke? Ladak Kheroni. Kheroni. Nangliphan non amat dak neli nong-e nangpajirpo. Lahelo, nangliphan neli nangkarju alamthe thakthekdet apotsi, nangli laso anong-e longponlo. Lasi nong-e longlok pen aphi nangli koson ka-feeling do? Labangso ka-feeling abangke ning arong pulo lapen kadokave ta lapuson neli kethak ason nanglitum ta kadokave ta boarding jirmu mar, ning jirmu mar, pusitame nanglitum ta lapuson neli kethak ason nanglitum ta lavoi thak. To, nangtum rijar ta moi, to. Langtha, langtha, kopilo, kopi ahormu lo dak do lang. Non Langsingbu Chengbong aklam along, dak Karbi akhei pudet kalisi, akhei kaprek kaprek atum seme alak ali racham nangchipidun dosi. Alanglitum aphan neli arjuponji, alanglitum dak kelang pen kosonsi ketheklong ma, kosonsi ka-feeling pon ma neli arjuponji. Nangliphan Karbi alam si nangarjupon neli. Ladak ketheklong pen nangli feeling pilo? অ, মই কাৰ্বি বুজি পাওঁ। অ। মানে ক'ব নোৱাৰোঁ। হয়। ভাল লাগিছে আহি বহুত চাই। অ, মই প্ৰত্যেক বছৰে আহোঁ ইয়াত। কাৰ্বি সমাজৰ যিটো সংস্কৃতি, কলা সংস্কৃতি যিটো বচাই ৰাখিছে, হয়। সেইটোৱে আমাৰ সমাজক এটা লাহে লাহেকে মানে চব মানুহে বস্তুটো গম পাই আছে, বহুত ভাল কথা এইটো। আৰু সেইটো প্ৰত্যেক বছৰে পালন কৰিব লাগে। এনেকে সমাজৰ বহুত ভাল কাম কৰি থাকিব পাৰি, কাৰণ আজিকালি সমাজত যিটো বিশৃংখলতা হৈ আছে, সেইটোৰ পৰা মুক্তি পাবলৈ হ'লে এনেকুৱা এটা কাম কৰাটো বহুত জৰুৰী। সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলংবাসীক আপুনি কি বাৰ্তা দিব? মই প্ৰথমতে পূজাৰ শুভেচ্ছা দিব বিচাৰিছোঁ চবকে, লগতে কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেলৰ যিবিলাক, যোনে অৰ্গেনাইজ কৰিছে, সিহঁতকো বহুত বহুত thanks দিব বিচাৰোঁ। বহুত ধুনীয়াকৈ প্ৰগ্ৰামটো অৰ্গেনাইজ কৰিছে আৰু ভৱিষ্যতে এনেকুৱা ধৰণৰ কাম কৰে বুলি মই মোৰ আশা ৰাখোঁ। ধন্যবাদ থাকিল আপোনালৈ। আজি আমাৰ কাৰ্যসূচীটো আছিলে যে স্পটতে আমি এটা গিফ্ট দিওঁ, যিসকলে আমাৰ প্ৰশ্ন উত্তৰ দিব পাৰি। কিন্তু প্ৰশ্নটো এনেধৰণৰ যে কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ লগত জড়িত হ'ব লাগে। গতিকে আপুনি নিশ্চয়কৈ পাৰিবনে নাই মই নাজানো, কিন্তু মই চেষ্টা কৰিব পাৰিম। কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি হয়। কিমান চনত গঠন কৰা হৈছিলে? আইডিয়া নাই। তেতিয়াহ'লে মই আপোনাক বেলেগ এটা প্ৰশ্ন কৰোঁ যে কাৰ্বিসকলক অসমৰ কলম্বাছ বুলি কোৱা হয়। অসমৰ কলম্বাছ নাম দিয়া ব্যক্তি, মহান ব্যক্তিজনৰ নাম কি আপুনি জানে নেকি? বিষ্ণুপ্ৰসাদ ৰাভা। বিষ্ণুপ্ৰসাদ ৰাভা। আপুনি সঠিক উত্তৰ দিছে, গতিকে আপোনালৈ এটা উপহাৰ দিম আমি। ইয়ালৈ আপোনাৰ এটা উপহাৰ দিম। এয়া হৈছে আপোনাৰ উপহাৰ। আৰু মই উপহাৰটো ইয়াতে মুকলি কৰিবলৈ মই আপোনাক আহ্বান জনাইছোঁ। বহুত বহুত ধন্যবাদ। কেট নিউজৰ কাট নিউজ। কাট নিউজক বহুত ধন্যবাদ মোক সেই উপহাৰ দিয়াৰ কাৰণে। আশা কৰোঁ আপোনালোকে আৰু ভাল ভাল নিউজ দিয়ে আৰু আমাৰ সমাজক যাতে আৰু বেছিকৈ মানুহক জাগ্ৰত কৰে। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ থাকিল আপোনালৈ। মই আৰু ইয়াত আমাৰ যুৱা চাম আছে, তেওঁলোকক মই সুধিব বিচাৰিছোঁ। Nangphansi nang-arjupo যে Karbi arecho do, lake kadokave ta chinilo. Lapen labangso arecho kemancheng abangphu kopi akur lo? Kemancheng abangphu. Exactly lo mati bung ke? Exactly ke Rongphar punon. La, hello, dak si chok sudah lo. Exactly ke Rongphar pu nangji. Nangli Timung pusi pu. Sampai laso question aphi abang ke neli kaprek si nang-arjulong ko nangliphan. Karbi atum along jutang jubat, mate adam asar do. Labangso adam asar ingdeng ko-an do? Adam asar ingdeng kethom do chokche. Nangli puji ma adam asar ingdeng ko-an do? Chokche, ingdeng hini chokche. Adam asar ingdeng. Nangli puji ma? Adam asar. Chokche. Adam asar ke. Ingdeng. Lasi neli arlo press neli arlo. Labangso answer ke neli arlo. Langmepi KC jutang terang pen. Labangso zonal along tirikam abangphu atum do, lasi tirikam abangphu atum si neli arju pon. Lasi lalo, Chusir kopi abangphu do. Lasi non adun tuli tum atheng nukan pon supo. Karbi Rongsopi KC jutang terang pen itu. Nangliphan si neli arjupo. Lengkung Sokchon kita pasti bakal pon. Chusir kopi abangphu do. Chusir kopi abangphu do. Karbi Rongsopi KC jutang terang pen non itum atheng do. Lengkung Sokchon kita pasti bakal ponpo. Alanglitum ahin pen kachepate paklang pon det aphi. Phir kethak along. Waisong KC jutang terang ahin pen ilitum aphan puthot labangso aklam along amat Lengkung Sokchon kachepate paklang ponpo. Lapen non labangso apor ahut hala kachepate aklam lakha kethom along, mate hala Tharve arum Hemtap arum along, hala Digi Turbong arum along. Sok tok chingdi kachepate pado ponpo, lasi sok ketok along chepate dunji. Abang ki teman sitame hadak non apor ilitum non akai ahut kadokave ta rice mill along si sok tok damdam ilitum. Sita doji lang boy, nut banghini sok ketok thek atum. Prapjin pen hala Hemtap arum mate Tharve arum along. Kenangsot do. Bangphu sok tok chingki mate doji abang si don mate bokji bang. Kecho arong, kove arong, kove arong. Lasi non ilitum atheng lo kachepate ponji labang ke Karbi Rongsopi, Karbi Rongsopi KC jutang terang ahin pen. Nangli labangso alam thakthedet pusi labangso anong inang pajirlo lasi. Labangso anong inang li chongpu ik thada kopisi do ma? Si labangso anong elo ma neli ingpupo, lapen rat aphan paklang tha. Kat News ahin pen neliphan laso anong inang pajirpo. Suri suri kardom neli alanglitum aphan ta choro lo lapen kardom pajirlo. Nangliphan ta kurvangthu. Lasi anu kaprek masi nelitum arju thuji. Nelitum along question do-olang lapen keron nangji akap do-olang. Laso apotsi anu kaprek masi nelitum damthu konon. Hello, hello. Stage number 3. Bika bawang. Hemtap, pada labangso Tharve arum, labangso chepate nangji. Lasi chepate nangji. Halatum. Don sare bangso Tharve arum along an kampani ji bangso ningri lo. Thakdun thekjat te, ladak ma nong inang pipo. Ladak ma nong si machini lamse. Nong inang pipo. Mane Singmira bang. Dei. Nanglitum jongsi. Hai imu akur kopilo? Labang pun ini. Chinine. Di. To ante chinine pu ta choklo, neli anu kaprek aphan arju punon. Kengkam chibi athai ave asonsi theklonglo, thalang ko korte nangphan neli isi arle alamthe nang-arjulang. Karbi Anglong Autonomous Council kelongcheng komantu aningkan lo, kopi tarik lo? Ha? 1954. 1954. Chokche. Karbi Anglong along non district ko-an do? Oh. Kopilo? West Pen, East Karbi Anglong. To nangli labang thakthedetlo. Seta isi abang ke nangli thakthedetlo je 1954 le Karbi Anglong Autonomous Council kelong kali. Lake 1951, 17 ahut si kelong. Dei. Laso nangliphan isi akap pajiri neli. Rong Indo. Laso rong ke abang ke laso pajir pon nangliphan. Labangso rong ke abang kopisi nangdo ma nangli lang isa. KAT News. Kilo puji KAT News, Pak. Nang pi along kevan ke? Yo, la mi. Pi kevan? Oh, chek pen kabeplang, lahen. Oh. Methang jongsi klem thek, hem rit kabuke kasonse ke, alon titi aphan ke, lahelo, lasi methang si kevan selet le dai nai, lapen hem rit, bojar dari along, methang chuyan poisa, methang alongsi atangka vangji, lapen ehem jongsi kebi ke adim jongsi mesen pulote ko-an ne alon kedoji. Lahelo. Kona pensi vanglo? Neli Kothepi. Kothepi pensi vang. Lapen neli men Timtim. Oh. Neli nangliphan isi akarju nang-arjulang. Nangli nangthakthek pulote, latang ma neli nong-e nangpajiri. Dei. Lake lahelo, binong vopo akur pilo? Binong vopo akur lake Teron asangho. Chokche. Ruk binong vopo puke. Kali chokche, Teron kali. Tangte hai imo apenan amen kopilo? Long Teron. Long Teron. Oh, Long Teron. Labang achok dalo, hai imo achor amen lake Long Teron. Oh. Labangso Long Teron amen alangli puthek pusi neli alangliphan dak masi nong-e pajir ponpo lasi. Lahelo nangli keklem kedam akam ta mepiklo, chek pen. Alangli chek pen kopi ahormu si keman ma, chek pen kopi pi klem me ma, labangso kapeklang festival along kevang. Mate Karbi cultural pen cherap long, aputhak alangli nang kapeklang lo lapen aparata nelitum karju pen alangli nangthakthekdet pusi alangliphan dak masi nelitum nong-e pajir ponlo si. Nangli nong-e longlo. Lasi. Oh, kardom sir. Lasi, mo nangthang kethek sir, nanglitum ta nangchari ponbom, nangchalong ponbom. Kodam kono Karbi ajutang ajuba. Laso anong-e nangli chingku ik sir. Neli, laso anong-e, nanglitum thengno si, koson anong-e ma pu neli ingku ikji, lapen lahelo do, ilitum asar atum abang nangkacharidun pen anong-e nangpi tekanglo, lahelo donmari, kadokave rat atum neli kethekdun, kaningjedun pen kechoklim pu ahormu kelongdun anong-e lo lahelo. Dai. Ate karju kethak. Labangso asai angdeng abang ladak si kangton lo si, kangton aphrang aphrang neli labangso asai kechun pon along puthot alanglitum aphan nangkacherap chetudun abang pudun ma neli amen taram ingdong lake lahelo, Sar Dhonsing Dera, labangso Langsibu Chengbong aklam along kebi pon riso ejang, labangso amei atirikam meiphu, lapen Hema Longri, Ser Hongthom amei akong chunbong Sar Dhoniram Ronghang, lapen KAPTA Vice President Willy Timungpi, adunthu dothulang, lake Hamren pen Diphu, dia lapen ke Jirikindeng pen Diphu lapen Jirikindeng pen Hamren, labangso along kedam kevang avarsai kipipon bus ahum amalik mate ahemphu Soron Sing Ingti alangliphan neli alam amen taram ponlo pen kadokave aphan sitame neli kurvangthu pajir pen pini KAT News pen labangso karju kethak labangso asai angdeng abangke pini neli ladak neli Biren Sing, KAT News.